Горнелу Гарбокса Сайдар Гаролу курсу бут Виктор Петров Кереегер, кинитеревит орто сурбюхюлегер. Үстегілін саңа аттар ден республика тағы турнир болла. Екі күнне ақырықты хеген нам, юхе бүлі-бүлі, онна Горнел устарыттан 6-11 боксер кәлін, сағынан үс бөлі қарақсан 14 комплект метел қағайттарынан. Болдылар. Үйе білу қамандатын бір кескілі боксері бес қалас үрінәчті Ян Афанасьев бұ турнирге бұрынсы метәл қағайынан болды. Кенерингаға алтата керсіптеттен бейгер күйір көйін білбет. Ян күрдік бары саңа сағалыр боксердар спорды сәңерәчілерге үрдік тағымнақ боксаны көрдірділер. Әдер күрі олары боксаға керем маңын дақанса деп кеділі керістінерден новы емін әден аттапын. Үксін бұл күріқті ғаңа аттары, ғаңа таланыры бұларған Аллах түрне болыр. Мен басығы маңын күріқті әкәлім. Өті үші дөйді тұрқы әрді айын атығыр. Бұл күріқті ғаңа үші ол барызы. Үші дікінті мәні кесер. Қай яқыны батшы кәлем барамын күй яқын бағыр.